Siaha DC ta VDVK Level Advocacy Program on Pradhan Mantri Van Dhan Yojana Scheme a palâ ha. Zâhnia kha Moreh liata COVID-19 hri o thiehpa pachari hmôpa châta, ZMC liata pakha nata directors hmâpa ta pasari zy hmôpa ama châ. PFF ta Cristiano Ronaldo cha COVID-19 positive tahpa phuah ei ta, Ronaldo he quarantine ngâ haipa a châ. Samo ei cha hlâ ei, thâtih a ki châ châ viapa ta vaw nathlie sila, a phuahtuhpa Dawngkimi Hlychho. Zâhnia kha District Rural Development Agency, Siaha zy pachhuahpanohpa ta, Pupa Kesavan R ta Tipa nata Cheipa khih zy tlyh ta, VDVK Advocacy on Pradhan Mantri Van Dhan Yojana Scheme a palâ ha. Siaha Deputy Commissioner heta, Tipa tawhta VDVK Level Advocacy Program on Pradhan Mantri Van Dhan Yojana Scheme palâ ha awpa ta, zy hnoh nata khôpai, laki khih zy a tlyh. PMVDY he TRIFED, Ministry of Tribal Affairs, Government of Mizoram sponsor pa châta, program he DRDA Siaha pachhuahpanohpa a châ. VDVK Level Advocacy Program on PMVDY palâ hana liata bie reih ta, Pupa Kesavan R IAS chata, Van he râh hmâ tana châta, Dhan cha hneirôna a châ tah ta, râh hmâpa hneirôna cha, nâma ku raihriapazy sie pahlipa ta, eima palâ ha khiahta cha, Central sawhkhâ tawhta baona chhao thata dao aw pi ta, a byuh nata a ngiana hawhta eima hria papuapa reih zie ta a chaichhi awpa chhao hia lymâ pi ta, sawhkhâ chhao ta eima hria papuapa reih zie ta a pasai ngâ thlâh ha aw a tah. Khichhai laipa chata, ku raihriatuhpazy cha reirao kawpa nata yzie hnei kawpa ta hmâna malapa byuh aw ta, pyzy padua u la, Mara viapa ta zua papuana kyh liata zy, hma eima la khao lymâ aw tah ta, a vy pakhypazy hnohta bie tana a hnei. He PMVDY scheme ry lia heta, zy hnoh, a hmypi, khôpai nata laki khih ku raihriapazy ta ama chi cheipa, iamai, ahia, iasao, ophi nata anchari zy cha a hluh viapa ta hria papua awpa ta hma la ngâ ei ta, concern department lâ tawh chhao ta training ama pie ngâ hai hra. Siaha DC cha, Pupa Lalchhawntluanga PD DRDA nata Secretary Van Dhan Mission Siaha, Pupa Vabeimao Zachhi Chauza BDO Siaha, Pupa Lalhmingliana BDO Tipa, Pi Nosi Galili APO MNREGS and Supervisor, Van Dhan Mission Siaha, Pupa Lari Lalbiaktluanga Account Officer DRDA Siaha zy hleikhô ta, Pupa C. Lalremruata Work Manager, MNREGS DRDA Siaha zy ta ama dei chhy. Zâhnia lâna khata Moreh liata COVID-19 hri o thiehpa pachari hmôpa châta, ZMC RT-PCR Laboratory liata sample 220 test pa a châ. COVID-19 positive pakha hmôpa a châ hra. District hro lâta TrueNat Laboratory liata sample test pahry tawhta COVID-19 positive hmôpa y leipa ta, rapid antigen test hmâpa ta COVID-19 positive ama hmô thiehpazy cha pasari ama châ. ZMC RT-PC Laboratory liata ama hmôpa he, Dintharvai chanô pakha, Bazar Bungkawn liata thopi dao ha tyhpa châta, home quarantine hnei ngâ haipa, symptoms a hnei leipa a châ. Rapid antigen test hmâpa ta COVID-19 positive hmô thiehpazy cha, Aizawl District liata pacharu, chapaw pano nata chanôpa palih, Ramhlun South liata pakha, Dawrpui pano, Kanan pakha, Dinthar pakha nata Bungkawn pakha zy ama châ. Positive contact tawhta a veipa pano y ei ta, Assam tawhta vaw tlôpa, quarantine facility liata ypa pakha a y hra. Kolasib District liata chanô pakha châta, Aizawl chyhsa Kolasib liata nurse a chu ngâ haipa, symptoms a hnei leipa a châ. Moreh MP Pu Lalrosanga nata Pupa K. Vanlalvena zy ta, zâhnia khata Union Finance Minister Miss Nirmala Sitharaman cha New Delhi Office Chamber liata a pakhy ei ta, Chief Minister Pu Zoramthanga hatkô loan leiba tlô 399,290 a ngiahthai awpa ta a hawhna a paphaopa nata, phone hmâpa ta a vaw reikhei chiehpa chôchâ ama lai chadai. MNF nata India zy ama ry hapa vâta, vaw kuapazy nata chyhsa riethei viapazy o sa nawpa châta, kô 1924 pa liata, loan a la hapa a pôhpa thôhbypa cha, ngiahthai awpa ta Chief Minister Pu Zoramthanga chata a haw. Union Finance Minister chata a chatlie thei chaina hawhta pasia awpa a chhuahna bie Mawra MP zy a vaw chho. Mawra MP zy chata NLCPR chhao tahmâ hlâta state hropana nata a rôhâ viapa ta raiparuana dâh pachâpa awpa ta a haw ei ta, Union Minister chhao ta a rôhâ viapa ta rairuana dâh ama pachâ awpa bie a reih. Zâhnia khata BNREGS Care Hall Kanhmun liata Dr. Lalrozama IAS, Mamit District DC chhihthana ta, Amba Munthal MP, IAS, Karimganj Deputy Commissioner zy chhao ta, Assam nata Mawra râhrina chôchâ reipahmaona ama hnei. Mamit DC Dr. Lalrozama chata, meeting pachâ peimawh ta, Assam tawhta officials a vypazy chô liata lyna bie reih ta, meeting awpa a châna chhâpa reipasia ta, Assam Karimganj District official zy ta, Thinghlun khih liata Pu John Zolawma chapu ama raopa vâta nata, Pu Ben David kuhvâ sadô ama paraopa vâta, he meeting he awpa a châ a tah. He hawhpa hmo khochhih leipa tlôpa vâ heta, state sânô zy likah a parao theipa vâta, he hmo tlôpa he pei a tah zie a reih. Mamit District DC ta, Thinghlun khih liata hmo khochhih lei kawpa taotuhpazy cha patu ta, action la awpa ta a hnawzie reipa ta, hmo tlôna su he eima manô nata mapaw daihti no tawhta, eima ei hawhta eima hneipa, lô nata sadô zy taihta eima hneina a châpa vâta, daihti vaw y lymâ awpa lia chhao ta, a thaono hawhta hnei pazao lymâ theipa a hnabeiseih bie a reih. Amba Munthal MP, Karimganj DC chhao ta hmo khochhih lei kawpa tlôpa cha pei a tahna bie reih hra ta, chanota hmo tlôna su he Single Forest Reserve ry liata ypa, Karimganj District chhôh lia a châpa vâta, ama biehneina za awpa ta Mawra lâta official zy cha a haw. Zâhnia râhri chôchâ reipahmaona lia heta, Mawra lâ tawhta DIG Northern Range Mizoram, SP Mamit, OSD Home, DFO Kawrthah, SO, LR&S Mamit, DIPRO Mamit, DLR&S zy a hlao ei ta, Assam lâta official zy he DIG Southern Range, SP, ADC, CCF, SSC, SSP, DFO, SCF nata officials hropazy chhao ama hlao hra. Râh khôtho lâ thâtih vaw nathlie sila. Vâsua nasa tupa vâta Hyderabad liata chyhsa 18 hrona pahleipa ama y ha. Zâhnia kha Hyderabad liata vârupi a suapa vâta chyhsa 12 ta hrona pahleipa ta, hriatuano tawhna khata, vâ thata a suapa vâta state sawhkhâ ta zâhnia nata atanoh he holiday ta a phuah. A thipazy he ama zydua ta 18 ama tlô ha. Vâ a sua parutuhpa vâta su hluhpi liata tilai ta, motor zy nata o hluhpi a paraopa vâta, chyhsa hluhpi ta hrona ama palei hapa a châ. Atahmâ ta vâsuapa he kô 20 chhôh ta vâsua hluh chaina daihti châ ta, dawh 24 chhôh khata, 25 centimeter ta hluhpa sua ta, he he atanoh lâ taihta a sua aw tahpa ta Indian Meteorological Department lâ tawhta ama reih. Kô 1 chhôh tlai a vâpa ta ei o lia a hrai khôpa chanô pakha cha police nata ama pachha papua. Zâhnia kha Haryana thotlâ khih Rispur District liata chanô pakha cha a vâpa ta kô 1 chhôh tlai ei o liata a hrai khô hapa cha Women Protection and Child Marriage Prohibition Team zy ta pachha papuapa ta, a vâpa chô lia complaint ama pangia. He chanô pachha papuapa a châ nona heta, a vâpa Naresh ta a reina dâh liata cha, a lapinô he palôhru a ki leipa a châ zie nata, ei o tawhta pua awpa ta a tahpa chhao ta, pua khao leipa a châna bie a reih. WPNCMP officer Rajni Gupta reih dâh liata cha, he chanô heta ama hiahrina zy pha kawpa ta a chhy ta, a palôhru a ki leipa a châ awpa a pangiasa lei zie reipa ta, dawhtyna zy ta a palôhru a ki nata ki lei ama mopa dao khai tawhta, bie pathluna tao a chhuahpa ta, a vâpa chôchâ chhao pachâpa a châ hra aw. Pachha papuapa a châ nona heta, he chanô he pua kaw ta, a zao kaw hra, noh hluhpi pati nie khao vei tahpa pahnopa a châ hra. Afghanistan pheisaih zy nata Taliban zy adyuhna vâta Afghanistan chhôh lâta pahrâpa chhôhkha 500 tlai ta ama o nata lô ama râsai ha ba. Taliban nata Afghanistan sawhkhâ likah liata adyuh ryhna y thei nawpa ta, biechhona ama hnei ngâ nota, Pahâno zâ kha ta Taliban pheisaihzy ta Afghanistan chhôh lâta khih ypazy ama tla hnawpa vâta, US pheisaihzy ta zawtheihna hmâpa ta Taliban pheisaihzy cha kapa leipa ta, Afghan security zy he a bao. He adyuhna vâ heta chhôhkha 500 hlei ama ao nata lô ama râsai ha tahpa Helmand Refugees Director Syed Mohammad Ramin chata a reih. Afghan pheisaihzy nata Taliban pheisaihzy adyuhna heta a paru viana lâ pangai lymâpa vâta, Afghanistan liata UN Assistance Mission zy ta ama bao theina awpa ta râh zawpizy nata civil mozy cha pabua lei awpa ta Taliban nata Afghan pheisaihzy cha a pahnosa ei. Pakistan, China nata Russia zy cha United Nations Security Council member châta raopa ama châ. Hria heihno ta United Nations General Assembly hnei khaipa liata member 193 ta vote pathlah ei ta, Pakistan ta vote 169 hmô ta, Uzbekistan ta vote 164, Nepal ta vote 150 nata China ta vote 139 hmô ta, United Nations Security Council member châta tlypatlôpa ama châ. Saudi Arabia deikua vote 95 lâ hmôpa vâta Council member châta tlô leipa ama châ. Atahmâ ta UN General Assembly lia heta reipasi pasuana hluh kaw ta, Assembly hnei hlâta hâta hmiatua lia chhôhkha European Human Rights Group zy nata USA nata Canada zy ta UN member râhzy hnohta China, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, Cuba nata Uzbekistan zy cha UN Secretary member châta a tlypatlô lei awpa ta a hawh ha ei ta, châhrasala Saudi Arabia ta leipa cha tlypatlôpa ama châ pyly. US Secretary of State Mike Pompeo ta UN byhneituhpazy cha chyhsa adona to vaw tlypabaituhpa râhzy a viapachai ta China, Russia nata Cuba zy UN Secretary member liata a tlypatlôpa ama châpa cha pahno thai ru atahna bie a reih. US heta kô 2018 khata Council member a châna tawhta a bâ hapa a châ. Palôh palâna thâtih vaw nathlie sila. Brazil ta South America World Cup qualifying match a khiahpa liata Peru vaw tly ei ta, Brazil ta 4-2 ta pahniena ama tao. Brazil châ heta PSG forward Neymar Junior ta goal thôh khô ta, goal no zy he penalty tawhta a chapiepa goal pa a châ. Brazil goal kha hropa he Everton striker Richarlison khôpa a châ. Peru châta Andre Martin Carrillo nata Renato Tapia zy ta goal khô hra ei ta, daihti chhâ awpa chy ta player pano ta red card ama hmô. Neymar Junior heta a career liata ama râh châta goal 64 khôpa tlô heta, Brazil legend Ronaldo Nazario record goal 62 cha a khu ha hra. Hetana heta Neymar hlâta Brazil châta goal khô hluh viapa cha Pele goal 77 ngâlâh a y bâ. Brazil heta eino a khei hapa liata point 6 hmô ei ta, Argentina nata ama point hmôna zie a khao ta, Brazil heta goal difference liata ama sâh viapa vâta group leader ama châ ngâ hai. Portuguese Football Federation chata râh châta UEFA Nation League heta a sie papua ngâ haipa Cristiano Ronaldo cha COVID-19 a positive tahpa ama phuah. Portugal captain Ronaldo he European chapaw hry tawhta râh châta goal 100 a khôpa tlô tua chaipa châ ta, September noh 9, 2020 pa ta Sweden 2-0 ta ama pahnie nona khata, goal no khôpa ta Portugal châta ei 167 a khaihna liata goal 101 a khô hapa a châ. Cristiano Ronaldo ama quarantine chhôh heta, a khei ngâ haina club Juventus ta October noh 17 liata league match Crotone nata ama khei awpa liata nata Champions League group match hmiatua chaipa October noh 20 zâ ta Dynamo Kyiv nata ama khei awpa lia chhôh ta a hmia hmô theipa châ aw vei. Borussia Dortmund ta Jadon Sancho cha January liata ama zuah lei awpa bie ama reih. United heta summer transfer window a pahy nona khata, England international Sancho he ama transfer target number 1 châ ta, Dortmund lâ tawhta ama ama reina zie ta ama chalei ngâ leipa vâta ama target number 1 he ama la pangia thei leipa a châ. January transfer liata la pangia ama chhuahpa bie ypa cha, a tlôpa ta pangiasa a chhi lei zie nata, German club heta zuah papuapa ama chhuah leina zie ama palâsa. Siaha no khih vaw nathlie sila. AccuWeather ta a palâsana hawhta, atanoh a palôh chaino ta degree 25 Celsius châta, a chakua chaino ta degree 17 Celsius a châ. Mylâ hmô chhilina hawhta, a palôh chaino ta degree 24 Celsius nata, a chakua chaino ta degree 17 Celsius châta, vâsua pangiasapa a châ. Kha zydua kha thâtih thiehpa eima vaw nathlie theipazy cha a châ.